Nifike njani na ke? Hayi, sifike nje mani bona. Uyayazi. Ke andibhalanga, andigqibanga. Boleke ipeni yakho mbuti. Ya man suka yeka la phela. Andigqibanga. Ibe futhi phela mjita wena. Intoni? Ipeni kamjita. Hayi bafoni into ndiyityile la phela. We utyana nepeni ngo. Yeka meka ke kuthini vele. Yazi yasithe uthule mfethu yabo. Yazi uthule indlela obhitye ngayo ngixosi. Okay. Hayibo. Sithethe nyani. Okay, siyahamba masiyeke la uyabona. Siphole kamanje. Siphole kamanje yabona mfethu. Kodwa siqale sibone. Aniyekele beyeni ethela ugezelana. Ale. Kodwa ndi-serious bra. Andibhalanga homework bafethu. Because la way iklasi ngoku i-homework. Ya mfethu ndilekaka pha esikolweni le ngicela amasima. Eleke xa libhale iyakopa. Balo. Iyakopa. Ijonge nantsi nantsi nantsi. Se wey, ela. Se uzathi sidalela ngo. Jini. Jini. Uthando lunzima. Dalela. Se boy. Six, six, six. Zakho wena. Ah, sesiyahamba. Lo fiyana kweleta kodwa wona. Nawu ndikhumbuza Wawumlwela ke. Uba wawumlwela yakhumbula. Ucinga uzobuyelana naye. Ucinga uzobuyelana naye. Kodwa 12 seconds later. Niggas starting a beef, huh? Fuck, make it a pop. Hayibo wena. Ukuthi wena usethi udelele khona. Sethu sethu. Yazi unugconyona kwenye. Sethu. Unugconywa ngamazinyo akho. Biza wena uyi-one, uyi-one. Uyi-one, uyi-one. Hayi ngapha qala, ngapha qala. Ngapha qala.